Well, Thomas ag Coláiste Gael Linn Inbhir an seo an lídó, agus in dhéanach tá príomhide an Coláiste Matthew de Hall. A bhaid tú inis an beganín faoin Coláiste? Well, tá Gael Linn ar reachtal le Coláiste an seo. Tá siad ar reachtal Coláiste ar fod na tíre, agus tá siad an seo fáid 5 bliana. Agus tá siad galú neart go neart caim mar tá bar mór takeíar na hefres na blinta bag an uas. Scothchúrsa seo tá hart ar cear scóran, chéad cuas eile be céad fíhan. Agus chuann se go mór leis an áit caim mar ben mar títhe sásta go mín na títhe líonta. Agus chuann se leis a gealagar agus banan se tain salt móras, so mai nóta. Har céan ar fád agus éanach limnis tá bert go na scolarín se. Cead le inis mar dúspáide ceirhasú hain agus céir vín ar buna gaon se? Well, is as bailile clia mé. An seo man an Inbhir tá lán rodí le déanamh tá ma job a dulgadí an trá, agus ag imid ciris fel, soccer, pelgwaelach, gachod mar sin. Tá ma an dawsaí a dhéanamh, agus ag just ag caint le chéile, ag imid board games, ag imid haca, gacha le rod, tá sé an seo man an Inbhir. Agus i líam inis ceasú hain agus cin chuid is fearr leat sa faoin Coláiste? Is as bailí clia mé féin agus an rud is fearr faoi bun an Inbhir tá tú an lán cóide nua a dhéanamh agus ní dhéanamh bhí méid armid ar go deo. Har céan ar fad. Well, ceangan a rud é chumáis na Coláistí saora, tá gáil neart go neart chola bblion ná damsa ar an seanás. Tá chola chuna idir óga go zíasta a tuairt faoin na leihananta seo, agus a gáil damsa cúpla step rinne inis, tá prinses a Maximne agus a gáil casa ceol ar an Mosca in dhéanach leis, tá Christopher Digamas.